UNDP koopera hamutuk ho IOB realiza formasaun durante loron rua kona-ba training of trainer ba funsionáriu na'in neen husi administrasaun munisípiu Manufahi. Ba jornalista sira, segunda-feira semana ne'e, tékniku formasaun hasa'e plataforma online husi IOB, João António Martins esplika, formasaun ne'e atu hasa'e koñesimentu kona-ba média online nian ba funsionáriu públiku na'in neen, nune'e sira bele fó fali formasaun ba funsionáriu sira seluk. Formasaun ida-ne'e maka hanesan TOT, Training of Trainer, ba funsionáriu públiku sira. Hasa'e kapasidade liuhusi média online, ya, husi kursu online, kursu distánsia, e-learning. Sin, mas husi funsionáriu ne'ebé partisipa? Pois, foufoun maka ita atu fó TOT ne'e funsionáriu na'in neen. TOT ne'e hanesan training of trainer. Ne'ebé sira na'in neen ne'ebé mak loron rua horisehik ohin tuir ne'e, sira sei kontinua ba oin, hodi fó formasaun ba kolega sira seluk funsionáriu públiku iha munisípiu Manufahi nian. Ne'e ita-nia objetivu maka hasa'e kapasidade funsionáriu públiku sira liuhusi média online, iha ne'ebá iha modalidade rua. Modalidade primeiru maka pré-ezisténsia. Pré-ezisténsia ne'e siénsia ne'ebé oferese husi universidade sira husi nasaun estranjeiru sira. Iha ne'ebá ko'alia kona-ba dezenvolve, kapasita sira kona-ba área munisipál sira hotu. Ko'alia kona-ba jéneru, ko'alia kona-ba sel-sel kona-ba TIC nian. Orsida ita haree ba iha ne'ebá iha área maka projetu ne'e kona-ba projetu desentralizasaun ho GCF. Orsida siénsia ne'e ka kursu ne'e sei fahe ba ida-idak nia área. Se haree ba iha desentralizasaun, orsida siénsia ne'e ka matéria ne'e mai maka foka liu ba sira ne'ebé maka iha desentralizasaun. Funsionáriu. Ita haree ba era globalizasaun, iha mudansa teknolojia. Nia razaun tanba sá ne'e, durante ne'e funsionáriu públiku sira atu aprende buat ne'e tenke soe tempu, gasta tempu to'o nasaun liur para hodi tuir formasaun. Agora ida-ne'e fasilita ita para se funsionáriu sira hakarak aprende iha área, ezemplu, área de desentralizasaun, siénsia ne'e foka ba iha ne'ebá, sira fahe ba iha ne'ebá, sira utiliza ho di'ak, tanba iha rede di'ak, ita bele loke ita-nia matéria sira-ne'e, lee tuir ita-nia área servisu. Koordenadór Projetu Desentralizasaun UNDP, Munisípiu Manufahi no Ainaro, Aureliano Valente Araújo Magno afirma, UNDP parseria ho IOB kuaze tinan ida nia laran, halo tradusaun ba matéria ne'ebé elabora ona, no ohin fasilita tan formasaun. Sin, hanesan ohin sira hatene ona, daudaun ne'e UNDP halo parseiru ho instituisaun IOB. Durante ne'e ho esforsu maka'as kuaze besik tinan ida nia laran para atu halo de'it tradusaun ba iha matéria lubun ida ne'ebé maka husi instituisaun boot sira elabora ona. To'o faze ida ohin loron ne'e, kuaze ke IOB kobre ona munisípius ualu ou sia, para oinsá atu bele fasilita formasaun ne'e ba ita-nia formadór sira. Atu nune'e ita bele garante ona ba oin, ita-nia funsionáriu sira ne'ebé mak iha nivel munisípiu to'o ba iha postu sira, sira bele asesu ona ba treinamentu ka formasaun online ida ne'ebé maka fornese husi UNDP no Uniaun Europeia ba iha funsionáriu sira hotu ne'ebé mak iha Ministériu Administrasaun. Antes ne'e, UNDP mós apoia ona fasilidade komputadór no seluk tan fó ba Manufahi hodi fasilita formasaun kona-ba plataforma online, atu nune'e funsionáriu sira hahú husi postu to'o munisípiu bele asesu ba formasaun ne'ebé UNDP ho IOB fasilita ne'e. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.